No palju õnne, suurepärane võit. Kuidas enese tunne? Aitäh ja väga hea. Väga hea mäng oli meie poolt, et eriti teise poole ja kolmas veerandaeg. Mis te arvate, kas taseme vahe oligi täna nii suur või see, et eile oli vastastel päris raske mäng Kaleviga, et teine poole aeg väsisid vastased ära? No ma arvan, et see võib muidugi olla üks teguritest, aga teisel poole me tõesti tõstsime tempot ja kolmanda veerandal saab minust ainult 10 punkti ja me saame vist äkki 25 midagi sellist, et noh, tunnused on ikkagi väsised, nad ei pressi, nad ei käinud meile peale, et meil olis ikkagi suhteliselt saame vabalt tegutseda. Täna ka Asko Paade tegi väga hea mängu, kes vist kasutab ära võimalust nüüd, mis tal on antud, et kuidas meeskonna kaaslase mänguga rahul oled? Ei, Asko on praegu hästi tulistanud. Ta meie, selles suhtes on ta väga hästi Janari kohal praegu tund, et viskab ilusti punktid ära ja väga hea, et ta niimoodi kõik õnnestub. Nii et siit saate hea enese tunde, et edasi minna? Jaa, kindlasti. Meil on kaks mängud veel kolme päevaga, et võtame maksimum. Okei, aitäh! Triobet.